Entender de esta forma, mero bendecido ayat hermano, hermana, ach'ix, kerem, me'el, mamal, porque te Diose la yik'otik talel, ja' sakube k'inal ini yu'un la ya sjokintik ta we'el ta smesa, te xchie. Ja' yu'un kalbetik wokol Dios, amado hermano, y hermanos de la alabanza y danza pueden tomar su lugar. Ya kalbetik wokol Dios, kermanotak, koltayonik, kalbetik wokol Dios, wokol awal Kajwal te kuxulon asakub k'inal, chihan me. Porque ta ora ini ya xk'axat ta smesa, ya xwe'otik ta smesa, amado hermano. Y te ta smesae, kermanotak, ma bilukuk nax we'el uch'elil te ya jtuuntestik, sino que ya kilbetik bahel sk'oblal. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol me awal yu'un Jtat te bin ut'il te lom bayel sk'uxul ta awo'tan te kermanotak, ja'nix te bit'il k'uxon te awo'tane. Wokol awal yu'un Jtat te bin ut'il te lom lek awo'tan, te ma jichuk awo'tan, te bin ut'il te ants winik, te bin ut'il te lom bayel ya x-ilinonkotik, lom bayel ya xjelawonkotik, lom bayel ya jta jmulkotik, te ja'at te mayuk amul, te ja'at te como snich'anat Dios, Kajwal. Ja' yu'un ya xnojpojonkotik ta atojol, koltayamawonkotik kuxul Dios ta sna'el bin ut'il ya xbejenonkotik ta be awu'un, Kajwal. Sok jamboj chikin ko'tankotik ta snopel, ta ya'iyel, ta sch'uhunel te mandariletik awu'un te ya kilkotik bahel ta ora ini, Jtat. Y te bin ut'il ayotik ta jun pas k'in, wokol awal yu'un te jun k'ajk'al ta la awak' aba ta lajel, la awak' aba ta milel, ta skaj te sk'uxulonkotik awo'tan, wokol awal yu'un, Jtat. Ta ora ini, Kajwal, ya me jnopatkotik jich te ach'ul k'ope, koltayawon ejuk sok te kermanotak. Y manchuk me ya yu'untesonkotik o yu'untayonkotik te lujbele, sino ak'a lok'uk bahel spisil lujbel, mel-o'tan, spisil chopol pensar te ay ta jtojolkotik ta ora ini, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ja' jk'op ta atojol jich, Jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Kermanotak, xo' ya ata alugarik. Ya me jnoptik bahel te sch'ul sk'op te Kajwaltike. Pero te bin ya kiltik bahel ta ora ini, la jkal te naxe, invitado ayotik ta smesa te Kajwaltike. Invitado ayotik ta jun banquete, kermanotak. Teme jich ya xk'ot awo'tane, te mach'a bayel stak'inike, kermanotak, ya la yak'ik ta chajpanel jun we'el uch'elil te banquete te ya yalike. Te banti bayel ta chajp te we'el uch'elil te ya yich' schajpanel te mayuk jwe'ojtike, kermanotak. Yan ta ilel a te ya schajpan te smesa te mach'a ay te stak'ine, ma jichuk te bit'il jo'otik te tut buen bujts'an te kala, bueno, bujts'an ek ta jchenek'tike sok te ch'in ala tsuy o te mostaza, hermano. Mero bujts'an ejuk. Pero te jk'u'lejetike ya spas te smesaike, amado hermano. Yantik yilel te sti'balike. Te mach'a muk'ul ayik ta abatinel o ayik ta tuhunel skuxlejalik, ja' te j-a'tej patanetik ya kaltike, ya xchajpan te smesaike, yan yilel, amado hermano, banquete la yu'unik. Pero ta ora ini, amado hermano, te ja'ate sok te jo'one, te Dios te ja' jtatik, te ja' kuxul Dios ku'untike, ya la yik'otik ta jun banquete. Te ja' la xchajpan, te ja' la yak' spisil te bin ya yich' tuhunele, amado hermano. Y te bin ay a te ta smesae, kermanotak, ja' te la yak' a te sbak'etal, la yak' ta milel yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Ja' te ay ta copa ja' señail te sch'ich'el te la yak' ta malel yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Ja' yu'un, amado hermano, aunque te jk'u'lejetik te ya xchajpan te mero lekil banquete yu'unike, amado hermano, ma spaj te banquete te li' chajpanbil ta ora ini te banti yak yik'belat te jtatik Dios: tsaka, we'an y uch'an, te xchie. Teme ya ka'betik jich importancia, amado hermano, teme ya ka'betik jich valor yu'une, amado hermano, más bich'i kaltik ta tseltal k'op, ja' mero lek te banquete te banti ya xnojpijotik ta ora ini, kermanotak. Bi yu'un te jich ya kale? Como te k'alal yak awe' te waje, k'alal ya kuxtik te ya'lel, te k'alal ya kuxtik te vino te ja' señail te sch'ich'el te Kajwaltike, amado hermano, ay laj bin ya jtajtik tey a. Uno, ja' te ti'al ta kolejiltik te jtatik Diose, amado hermano. Te ya jokintik ta we'ele. Te ya, hermanos, teme ma jna' te ja'exe, pero ay ya xk'ax ta jch'in pensar. Te ayuk bin ora ya sta yorail ya xtal te jtatik apóstol, te apóstol Sergio. Ko'tanuk te manchuk ya kich' tikune bahel ta spasel te ala mandadoetike, ko'tanuk euk te ya xjujtsajon ta we'el te banti ay te smesa o banti ya x-uch' te apóstole. Te ay mach'a ya ay jun j-a'tej patan li' ta sba te balumilal te ya yik'at ta we'ele. Mero ya stse'ejin awo'tan yu'un. Como ich'bilat ta cuenta yu'un jtul j-a'tej patan ya yik'at ta jujtsajel ta smesa, kermanotak. Jich ya xk'ot ta ko'tantike. Pero amado hermano, Ta ora ini ja' te mach'a spasoj te ch'ulchan balumilal, ja' te mach'a la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan te la stojbotikix te jmultike. Li' ay ta smesa, ya yik'otik ta we'el jiche. Y te la ya jtajtik a, kermanotak, te bin ya xjajch kiltik bael te ta smesa te Kajwaltik te chajpanbilixe, ja' te ya yal te ya la jtajtik a te ya kich'tik pokbeyel lok'el spisil te jmultike, te xchie. Ma jna', hermanos, teme ay atajik ta ya awa'iy abajik o yak ana'ik, yak awa'iyik, teme ay la apasik te bin chopole o te bin mulil ta stojol te Diose. Pero teme ay la jpastike, amado hermano, ta banquete, amado hermano, te chajpanbilixe, te la ya jtajtik a te ya kich'tik pasel limpiar spisil te mulil te jpasojtikixe. Ya kich'tik pokbeyel lok'el, amado hermano. Bojon ta xchukel te cinta te la ya'bon instrucción te jtatik pastor, la jkatin te ch'in óxido ta jk'u', ay ya'bakil te jk'u'e. Jich la jk'oem ta skuenta te espiritual, kermanotak, te ay bajeltik ya katintik te a'bak, ja' te mulile. Pero bin a te la jpastik te mulil k'ojtixe, amado hermano. Bayel vuelta la jkich'tikix nojptesel y ya kaltik xan jun xan vuelta, hermanos. Ay ya x-ilinotik. Ay ya ka'iytik chopol pensar. Ay ya xk'ax ta joltik te bintik ma lekuke, amado hermano. Ni siquiera la yich' pasel, pero k'ax ta ajol, amado hermano, laj atajix amul a. Ay ta laj awa'iy chopol pensar ta stojol te awermano o te awermanae, laj atajix amul abi, amado hermano. Pero ay ma ba ya jpastik reconocer o ma ba ya jtajtik ta ilel. Pero te yo'tik te k'alal ya la xwe'at a te ta smesa o ya xnojpijat ta smesa te Kajwaltike, ya la sk'an te ya kak'tik lok'el spisile. Ya jk'anbetik te Kajwaltik te jutsul a te ta mesae, pokbon lok'el te ka'bakile, xchihukotik laj ta stojol te Diose. Kalbetik laj te jtatik Diose: Kajwal, pokbon lok'el spisil muliletik te la jpastiklane, te xchihukotik laj ta stojol te Diose. Ya kiltik bahel te li' ta banti ta jun primero yu'un Juan capítulo 1 verso 7, jich ya yal: Yan teme yakotik ta behel ta sakal k'inal jich te bin ut'il ay ta sakal k'inal stukel te Diose, talel k'axel jun ko'tan jbahtik sok ja' ya spokotik lok'el, xchi, spisil jmultik te sch'ich'el Jesús te snich'ane, xchi. Away, amado hermano, te k'alal ya xnojpijat ta mesa ay comunión awu'un sok te jtatik Diose, kermanotak. Ay laj comunión, ay convivencia yu'un sok te jtatik Dios sok te ja'ate, amado hermano. Es que repente ma ba nok'o jna'be spasel trasladar, kermanotak. ¿Cómo se sentiría usted si un agente, un personaje muy importante, mero bayel sk'oblal, reconocido ta spamal balumilal, ya xk'opoj ta awal ateléfonoe: Ja'at hermano, ya jpasat ta invitar ta we'el ta uch'el ta mejor restaurante te ay ta alumale. Jo'on a jtoj spisil, te xchi ak'oblal. ¿Bin wan xchi te awal a'o'tane? ¿Bin wan xchi? Te mero mayuk mach'a yan jich ya xk'ot ta stojol te bendicione, pero ja'at lok'at ta lista. Y te ik'belat ta uch'el sok te winik o te a'tej patan te lom na'bebil sba, te lom bayel sk'oblal, kermanotak, ya xbujts'naj k'inal. Hasta ya ba jlok'es jba ta foto, kermanotak, porque la yik'on ta we'el te jtul winik o te jtul te a'bat te lom na'bebil sbae. Pero te k'alal ya la xwe'at a te ta smesa ay laj comunión awu'un sok te Diose. Ay laj te ayat te Kajwaltik te ta smesae ya jpastik, ya xnojpijotik ta sts'el, amado hermano. Te ya yal te sjun te Diose: Ta jich tiempo k'alal te Kajwaltik, xchi, te ay to ta sba a te balumilal, jutsatik laj ta mesa te jnopojeletik yu'une, te xchi. Jutsatik laj ta mesa sok te Kajwaltike. Qué bendición, amado hermano. Y te ay jtul te abat yu'un te apóstol la yal, jtul laj te winike te mero ayin confianza sok te Kajwaltike, ya la yak' sba o ya la spajkan sba ta stan te Kajwaltike, amado hermano. K'alal ya xwe'at, ya xnojpijat ta smesa yak atsak te waj sok te vino, kermanotak, ya yal sok ya spokbotik lok'el spisil jmultik te sch'ich'el Jesús, perdón, ta ajk'oltojil. Jich te bin ut'il ay ta sakal k'inal stukel te Diose, talel k'axel jun ko'tan jbahtik ya xk'ojotik sok, te xchi. Bin ut'il ya xlok' te ilimbaje, bin ut'il ya xlok' te toybajile, bin ut'il ya xlok' te k'ajk'al winike, bin ut'il ya xlok' te chopol winik te ay ta jkuxlejaltike, o te chopol ants, te k'ajk'al ants, te toyba ants, bin ut'il ya xlok', amado hermano. Ja' te k'alal ya xnojpijat ta smesa Kajwaltik, porque ya x-ayin comunión awu'un sok te Kajwaltike. Y ya yalbotik te sk'op te Diose, ya spokbat lok'el spisil te bintik ma xtuun te ay ta akuxlejale, xchi te sk'op te Diose. Ya xk'axon bael ta ora porque ta bael te jtiempotik jich ya yal. Te ya yalbotik te ta griego k'op 25:11, ja' te ya yal katharizo te xchie, ja' te ya yal hacer limpio te xchie, te ya yich' pokel xchi. Te yane ya yal limpiar de toda contaminación, te ya yich' sak'el, teme ay ya'bakile ya yich' lok'esbeye bael te bin yatineje xchi, te bit'il la jkal te naxe, la yatin ch'in chuxub o óxido bit'il ya awalik te jk'u'e, como sak ora chikan, jich lajotik ta sit te Diose, ay kabakiltik. Ay bin chopol la jkatintik y ya la spokbotik lok'el te xchi. Y tey abi ya la yal te Diose, ya la yal te bit'il sak ajilix te winike, sak ajilix te antse, o limpio jilix te winike, limpio jilix te antse, xchi la me te Kajwaltike. Ya spok xchi. Pero ya la spokbey lok'el ya'bakil y ya la yal te pokbilixe te xchie. Awoy, amado hermano. Ja' yu'un teme li' jutsulat ta ora ini jich te bit'il li' ayon ejuke, kermanotak. Teme ay te ya jna'tik te bin chopol te la jpastik, kalbetik ta jamal te mach'a ay yu'el yu'un te ya spokbotik lok'el spisil te bin chopole. Jk'opontik te k'alal ya xnojpijotik te ta smesa, Kajwal, jelawon ta atojol. La jpas te bintik ma lekuke. Ma ba ya sch'uhch'u k'abtayat, ma ba ya spasat acusar, ma ba ya spasat señalar, sino que jalbeya te amule. Porque ta ora ini, amado hermano, ya xk'axat ta jun una lavadora xkaltik, kermanotak, ya xk'axotik a. Ya kich'tik pokbel lok'el spisil te kabakiltik, ja' te mulil te ay la jpastik talel, k'ax talel te sjunalix talel te uj te yan k'ax te Santa Cena, kermanotak. Pero ya xboon ta ora nax ta sjun Mateo capítulo 8 verso 2 te xchie. Ya spokbel lok'el spisil chamel away, amado hermano. Primero la ka'iytik te k'alal ya xwe'at ta smesa Kajwaltik, k'alal ya x-uch'at ta smesa Kajwaltik, ya xpokbotat lok'el amul. Pero te schebale ya yal, ya la spok lok'el spisil chamel te xchie. Ay yu'el te sch'ich'el te Cristoe. Ay yu'el te Kajwaltik ta smesae, kermanotak, porque li' ay te Kajwaltik teme jich yak ak'an yak ach'uune, amado hermano. Te ta smesa te Kajwaltike, ya xbajat ta we'el ta ch'in taquería, a veces ya jtsaktik talel infección tey a. Ya xmoj te kala grasatik jich te bit'il toyem te kala grasae ta taquería. Pero te li' a, bueno, buen bujts'an. De vez en cuando hay que echarse unos taquitos. Pero kermanotak, ta smesa te Kajwaltike, lejos de que ya xtoy te sgrasajul te abak'etale, lejos de que ya yuts'inat te bintik chajpanbilixe, kermanotak, teme yak ach'uun sok awo'tane, ya yalbotik te sk'op te Diose, te bin ut'il ya yal, ya la xlok' bahel spisil te chamel, xchi te sk'op te Diose. Ich'be bi skuentahil ya sk'an, porque ta yan versículo ya yal, ich'beyaik me skuentahil bin ut'il yak atsakik o yak atuunik, xchi. K'alal ya jpastik jich te bin ut'il ya yal te Diose, y ya jch'uuntik, kermanotak, te ay yu'el Dios a te ta banquete o ta smesae, kermanotak, ya la xlekubotik ta chamel yu'un ta jpisiltik. Mayuk sk'oblal bin chamelil te stsakojate o te stsakojotik ta jpisiltike, kermanotak. Ja' más ay yu'el te bintik chajpanbilix ta smesa te Kajwaltike. Como jich ya yal ta xch'ul sjun, ya spok lok'el spisil chamel, xchi. Si la Biblia lo dijo, si Dios la yal jilel ta xch'ul sjun te ya spok lok'el chamel a través de esto, kermanotak, entonces ja' yal te sk'op te Diose, ya spok lok'el spisil chamel, ay tal jtul winik te yich'oj k'a'el chamel, jul skejan sba ta stojol te Jesús, jich la yal: Kajwal, teme yak ak'an ya xju', teme yak ak'an ya xju' yak alekubteson, xchi. Pues kermanos, ya kal xa jun vuelta, bin yak ak'anbey te Cristo te yak ataj ta ilel te li' jutsul a te ta smesae. ¿Qué le pedirías si lográramos ver al maestro sentado en esta mesa, kermanotak? ¿Qué le pedirías? Te ta Mateo capítulo 8 verso 12 la yal: Talaj te jtul te winike, jtul winik te ay ta chamele, ay snecesidad, nojpij talel a banti ay te maestroe, kermanotak. Tal ta comunión sok te maestroe, kermanotak. Aunque ay xchamel, aunque ay smul, aunque ijlubtik sba yu'un te swokole, pero nojpij talel ta stojol te Diose, la yal ta jamal: Te jo'one ay jmul, te jo'one ayon ta chamel, pero te yakuk ak'ane ya xju' awu'un te yak alekubtesone, xchi. Y bi xchi te maestroe, te ya kiltik bahele, amado hermano, ya yal: Ya jk'an, xchi sk'oblal. Lekuban ta chamel, xchi sk'oblal ta ora nax. Y bi yu'un ma ba ya kalbetik te ja' k'ajk'al ini, kermanotak, te jaytulotik te ayotik ta chamele, kermanotak. Creyendo, kermanotak, teniendo fe de que te li' jutsul ta koliltik te Kajwaltike, y te ayotik ta wokol te jo'otike y yak yik'belotik, la' ta jmesa ja'at Francisco. Ay amul, ayat ta chamel, la' ta jmesa te xchie. ¿Bin wan yak ak'anbey te ja'ukat jich ya yalbate? Te sk'ope yak yalbel, ayat ta chamel, ya jlekubtesat, pero nojpijan ta jmesa. Ay amul, nojpijan ta jmesa, ya jpokat lok'el spisil te awa'bakile, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ya xk'axon ta ora nax ta yan, kermanotak, ta sjun Hebreos capítulo 9 verso 14 jich ya yal: Ya spokbat snopojibal awu'un, te xchie. Ja' oktobalix a te sch'ich'el te Cristo, te ja' ta skuenta te Espíritu. Sbajtel k'inal ay, la yak' sba ta lajel ta stojol Dios, skuenta milbil majtanil te mayuk bin jijnem. Ya spokbeyex awo'tanik yu'un awa'telik skuenta lajel. Skuenta yu'un yak awak' abajik ta abatinel ta stojol kuxul. Skuenta yu'un yak awak' abajik ta abatinel ta stojol te kuxul Diose, xchi. Te sk'op te Diose, amado hermano, nok'o yalbel li'i. Ja' oktobalix a te sch'ich'el te Cristo, te ja' ta skuenta te Espíritu sbajtel k'inal ay, la yak' sba ta lajel ta stojol skuenta milbil majtanil te mayuk bin jijnem. Ya spokbeyex awo'tanik, xchi. Awa'iy, amado hermano. Ta kaxlan k'op ya yal ya la slok'esbotik te conciencia, slok'es bael te spas limpiar te conciencia, ma me ja'uk te jamach'ujlel te xchije. Ya spas limpiar te aconciencia te xchije, kermanotak. Te spisil te bintik chopol ay ta jkuxlejaltik, te chopol pensar ya ka'betik, amado hermano. Te ya ka'iytik te, hermanos, te k'alal yak awil te yan te ay mach'a ay ta chamele, ay ta mulil, xchijat ta ora. La awa'iyix chopol pensar, hermano, hermano. Teme ay mach'a ay stak'ine, ma jna'tik bin nok'o spasel, mayuk bi lek, hermano. Bayel stak'in te awermanoe, te awermana, ma jna'tik bin nok'o spasbel, ochan wan ta yan negocio, xchotik ta ora. La awa'iyix chopol pensar. Ay ta k'axel ta pobrehil te awermanoe, ta k'axel swokol, mayuk ya'tel o ay ta a'tel, pero mayuk te ya la tak'ine. La yu'un skaj stoybajil. Ta najil to k'alal ay stak'ine, mero ya stoy sba, ilawil banti ik'ot bahel. La awa'iy chopol pensar. Pero ta sjun te Dios ta yal ta sjun Hebreos 9:14, limpia conciencia te xchi. Te yo'tik teme ay jich la jpastik, k'ax ta jpensartik ta snopojibal, ta yalel o hermanos, yo'tik te Diose ya yalbotik, ya la xu', hermanos amados, te ya jk'ambetik lok'esbon bahel chopol pensar te ay ta jtojole, xchihukotik laj ta stojol te Kajwaltike, amado hermano. Teme ay la jkaltike, laj awalix, bin xan k'an ut'il, bin xan k'an apas, ma xju'ix yak atsak te bin la awal awotse xan, ma xju'ix, hermano. Lok'ix ta awe, laj awejchantesix te yane, laj atajix amul te sit te Diose. Pero te Dios ta ora ini ta sk'uxul yo'tan la yal, te bin ut'il la yal, te ja' ta skuenta te Espíritu sbajtel k'inal ay la yak' sba ta lajel ta stojol Dios, skuenta milbil majtanil mayuk bin jijnem, xchi. Ya spokbeyex awo'tanik, xchi te Kajwaltike. Ya slok'es bahel te bin chopol te ay ta jkuxlejaltik ay yu'un, amado hermano. Ta ora ini ya me jk'ambetik jiche te Kajwaltik, ya spasbotik limpiar yu'un mulil. Ya slok'es bahel spisil chamel, pero jch'uuntik, amado hermano. Y spisil te bin chopol xk'ax ta jch'in pensartike, amado hermano. La stsakon chamel te jo'one, la jkalix, ya niwan xlajonix, chion. Lok'ix ta ke, hermano. Ya me xboon ta San Cristóbal, xba jchajpanbe sjun te alnich'ane, porque ay to jtul te jch'in ach'ixe, ma ba ochem ta jun ku'un ta skuenta te seguro, xchon ta pensar, hermanos. K'axix ta jol te ya xchamonixe. Chopol pensar. Ma ja'uk la jkalbey te Diose: Kajwal, teme jich ya sk'an awo'tan ik'on, ma ba xchion, amado hermano. Y te ja'ate, te k'alal la stsakat te chamele, k'alal tal te awokole, k'alal la awil te awermano, awermana, te ja' bayel bin ay yu'un, yan te ja'at mayuk bin ay awu'un, ni siquiera pa stojol awaje, bin xchiat yu'un. Wokol awal, Kajwal, te ay stak'in te yan te jo'on yakon ta lajel ta wi'nal, wokol awal, xchiat bal. Ma'uk, hermanos, jowiyotik ta k'op, pero ta ora ini ta skuenta te sch'ul smesa Kajwaltik, te Santa Cena, ya la spokotik lok'el spisil te Diose, como lom k'uxotik ta yo'tan, amado hermano. Yak ta talel jcampañatik, kermanotak. Te Diose ya schajpanotik yo'tik, porque yak ta talel tulan a'tel, kermanotak. Ja' yu'un teme ay te mulil ta atojole, ya me sk'an te ya jtsaktik te smesa Kajwaltike, amado hermano. Porque yak me ta talel te tulan a'tele. Teme ay chamel ta abak'etal, tsaka me, we'an me te bin chajbanbil yu'un te Kajwaltik. K'ambeya te yakuk xlekubat ta chamel, Kajwal, lekubteson. Ya jk'an nax boon ejuk te ta campaña, ya kak' jba ta abatinel ta atojol, xchian me ta yalbel te Kajwaltike. Ay te bin ya xk'ax chopol ta jpensare, Kajwal, ma xju' ku'un yijkitayel te chopol pensare, koltayawon. Y Dios me ya skoltayat, amado hermano. Ya yal ta Hebreos 10:12 te jichuke, xchi, ya xlaj ta ak'el te majtanil, como te mach'atik ya xch'uuntayik teme pokbilix awa'iy, amado hermano. Ma ba ya ya'iyikix ta yo'tanik te ay smulike, te xchi. Ma ba ya yal te jichuke ya xlaj ta ak'el te majtanil, como te mach'atik ya xch'uuntayik teme pokbilix, ma ba ya ya'iyikix ta yo'tanik te ay smulike, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Jk'antik me jiche te pokele, jk'antik me jiche te sapel o te sak'ele, te awich' atintesel yu'un ya xlok' bael spisil a te a'bak te ja' ya spas representar te mulile, kermanotak. Ta primera de Corintios capítulo 10 verso 16, ya yal te sjun te Diose, kermanotak. K'alal ya xnojpijat ta smesa, la jkal te naxe, ay laj ya jun ya xk'ojotik, pasaik perdón, te eje ja' oj. Jun ya xk'ojotik sok, te xchi, ay comunión, amado hermano. Hoy vamos a convivir. ¿Y sabe quién está en el centro de la mesa? Kajwaltik, hermanos. Kajwaltik. La awa'iy te, ay hermano, p'ajbilat la awa'iy aba. Yu'un te ja' pobrejile, yu'un te mayuk te awal atak'ine, hermanos. Pero te mach'a ya yik'belat ta we'ele, ma ba ya sp'ajat, hermano. Te copa yu'un bendición te ya kalbe wokol Dios yu'un k'alal ya kuch'tik, ¿ma bal ja'uk jun ko'tan ya xk'ojotik sok a te sch'ich'el Cristo? Sok te pan ya jxe'tik, ¿ma bal ja'uk jun ko'tan ya xk'ojotik sok te sbak'etal te Cristoe? Xchi te versículo, amado hermano. K'alal yak awi'be te sbak'etal te waj o te pan, te ja' señail sbak'etal Kajwaltik, jun laj yak xk'ojat sok te Kajwaltike. K'alal yak awuch'bey te copa te ja' señail te sch'ich'el te Cristoe, ya yal te sk'op te Diose, jun laj ya xk'ojotik sok, ayotik ta comunión, ayotik ta convivio, ayotik ta we'el uch'el sok te Kajwaltik te k'alal ya jtsaktike, amado hermano. Boon ta snajul poxil la jkal. K'ojon, pero ma jna' bin yilel te kal asite. Te doctore la yalon: Bila apas, xchi. Mayuk, es que ma lek ayon, la jkut. Pero ma jok'on boon ta consulta, la jkik' bal te hermana ku'un, porque ay ta tratamiento, la jkik' bal. Pero k'ojon la sjojk'obon te doctor: Bila apas te, es que ma lek ayon, la jkut. Mero ma me lek ayat, ya xchiknaj ta asi' awelaw, xchi. Híjole. La jkalix abi te bin a te jwokole, como la sjojk'obonix. Hermanos, te Dios te li' jutsul ta jmesatik, ta smesa, perdón, te smesa Kajwaltike, amado hermano. Te k'alal ya x-ochat a te ta smesa, ya yilbat te awokole. Ya sna'bat te bin apas. Kach'ix, xchi me ak'oblal. Bila apas kerem, xchi me ak'oblal yu'un te Kajwaltike, porque ya yilbotik ta jsit sna'oj, hermanos, te jwokoltike. Pero k'alal ya xnojpijat ta smesa, amado hermano, qué bendición. Ta jun k'ajk'al, ta jun convivio, ay to 10 minutos, pero te ya xlaj ba ko'tanam. Ta jun convivio la jpaskotik ta ban x-a'tejon. Como bien tímido winikon, xk'exawanon, ma jk'an lek te, soy como lo que ustedes me conocen. Ayin te convivencia ta banti x-a'tejon. Jujutul la stsob sba te grupoe, la sle te smesae. Boon sok ek te jch'in mololab ta a'tele, junax mesa ayinon sok. Och talel te mamal patronetike, bajt ta jun smesa ejuk. Yo jajch te yajwal te tiendae. La yik'on, ja'at la', xchi. Pero hermanos, como te jo'otik te ch'ich' bak'etatike, te mach'a ya sjokin ta we'el ta uch'el te yajwale, mero toy ba, xchihotik ta ora. Alzado ese, xchihotik ta ora. Presumido, xchihotik ta ora, porque bajt ta smesa te patrone. La kich' ik' bahel, a'bel instrucción y todo. Ya bueno, ja'nax ba, la jkut, ja'. Ah bueno, tejk'anbe jba, boon ta jmesa, ayon ta yohlil a te salone. ¿Dónde vas?, xchi jk'oblal. Ya xboon ta jmesa, la jkut. Ma'uk, la' li'i, li' te alugar ta jmesae, xchi jk'oblal, hermanos. Me sentí Bien bonito, la jka'iy te mero, ahora sí. Te mach'a ya skontrajinone, ahora sí ak'a yilik jiche te ay tonix, ay bit'il la jkal ta, ma jna' yalel ta tseltal, te ay jk'oblal ta yo'tan te jpatrone, xchion ta tut joybajil, hermanos. Pero ta ora ini ma ja'uk ja' patrón, kermanotak. Ma ja'uk te mach'a mero ay stak'in te ya yik'at ta jujtsajel a te ta smesa, ja' te Kajwaltik te ya yik'otik ta ora ini. Ja' yu'un, amado hermano, teme ya xnojpij talel te mach'a spasik, ay privilegio yu'un te spasik repartir, amado hermano. Ja' yu'un, si se acercan los hermanos con el privilegio de los elementos, ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose. Ya x-ochotik ta koinonía ta en estos momentos sok te Kajwaltike. Claro en la palabra. Pero en estos momentos ya x-ochotik ta una bendición, hermanos. Te banti ja' ay ta smesa te Kajwaltike, y ya yalbat por nombre, hermanos. Ja'at Francisco, la' jujtsajan ta jmesa. We'an te jbak'etale. Uch'a te jch'ich'ele. Kilbeyejat te ay amule. Kilojat te ay achopol pensare. Kilojat te ay awa'bakile, pero we'an te waje, uch'a te bin a, ya me jpokbat lok'el spisil te chopol pensar awu'une, xchi me ak'oblal. La jkal te jbijil te jo'one. Pero ak'ajuk te abijile. Bin a te leke, bin a te ma lekuk te apasoje, yilojat te Diose, amado hermano. Yiloj stukel. Ja' yu'un ya yal te copa yu'un bendición te ya kalbe wokol Dios yu'un k'alal ya kuch'tik. Ma bal ja'uk jun ko'tantik ya xk'ojotik sok te sch'ich'el Cristo? Sok te pan ya jxe'tik, ma bal ja'uk jun ko'tantik ya xk'ojotik sok te sbak'etal Cristo, te xchije. Hermanos, ma me xawal, pa la otra participo, hermano. Ta yan to vuelta ya jpas participar, hermano. Ja' xan teme ma kuxulat xa ta yan vuelta, porque de aquí a un mes ya yich' xan pasel te Santa Cena. Ana'oj bal teme kuxulat o ma kuxulat a, ma'uk. Ja' yu'un ta ora ini te li' ay te Kajwaltik ya yik'at talel, jpastik cuenta te xchije. Nojpijukotik. Ya yal te ta jun versículo, tsajtayajik me, examínese te xchije. Te examinar te ya yale ja' te Kajwal. Jo'on te ay ka'bakile. Jo'on te ay te jmule. Jo'on te ya ka'iy chopol pensare. Jo'on te ma xtojobone, Kajwal, koltayawon. Lok'esa bael te jpensar te ma xtujune, te ko'tan te ma lekuke, te toybajile, te ilimbaje, te k'ajk'al ants, k'ajk'al winik. Lok'esa bael ta jkuxlejal, chijukotik ta stojol te Diose. Ja' yu'un k'alal yak atsak y yak awe' y yak awuch', ya me xchiknaj te yu'el te Diose. Pero ch'uuna me, ch'uuntik ta jpisiltik, amado hermano. Si alguno está enfermo aquí, kermanotak, ya yal sk'op Dios, nos limpia de toda enfermedad al participar en este banquete. Pero lo tenemos que creer, amado hermano. Te bin ya jpas a trasladar, tal vez ya pas tut ch'in extrañar, kermanotak. Ayon ta chamel. Pero wojey la jkal: Kajwal, te jchamel te stsakojone, tiene que ya xlok' bael ta jbak'etal. Porque ja' más ay yu'el te Dios te jch'uuneje. Ja' más ay yu'el te sbak'etal te Kajwal te la yich' jojk'anel a te ta cruz te'e, te copae, te sch'ich'el te Cristo te ay ta copa, ja' más ay yu'el que te chamel te ay ta jbak'etal. Ja' yu'un la jkal: Ta skuenta sbijil Kajwal Jesús ya xlok'at bael chamel, la jkut. Ja' xan te ja'ate ya jpasat a invitar, tejk'an aba, amado hermano, póngase sobre sus pies, k'opontik Dios, amado hermano. K'ambeya me te Dios bin a te anecesidade. Primero, hermanos, jpisiltik jmul awilotik. K'ambetik Kajwaltik ya spokbotik lok'el te bin chopole, te mulil te ay ta jbak'etaltike. Pero k'ambeya me Dios ejuk te ya slok'esbat, amado hermano, te chopol pensare, te chamele. Y ay to bael yan, amado hermano, li' ta banti sjun, ta Colosenses capítulo 1, verso 20 ya yal: Nos trae paz, te xchie. Ya yak' slamalil k'inal ta smesa te Kajwaltike. Pueden empezar a repartir, hermanos, porque el tiempo se nos está yendo. Por favor, hermanos. K'alal yak awe'be te sbak'etal te Cristo, yak awuch' te copa, amado hermano, ja' yal te sk'op te Diose. Ja' yal te sk'op te Diose. Ya yak' slamalil k'inal, te xchie. Nos trae paz. Mayuk sbujts' k'inal awa'iy yu'un te awokole. Mayuk sbujts' k'inal awa'iy yu'un te anecesidad, hermanos. Te falta paz. Colosenses 1:20. Sok te ja' ta skuenta te ya yak' te ya xlekub yo'tanik sok Dios spisil bintik ay ta balumilal sok spisil bintik ay ta ch'ulchan. Ja' la yak' lamal k'inal ta skuenta xch'ich'el te la yich' malel ta cruz, por la sangre de Cristo representada en esa copa, puede usted y puedo yo recibir la paz que ya xtal ta ch'ulchane, kermanotak. Ay yuche, amado hermano, te invitación ta ora ini, pastik recibir te Santa Cena, amado hermano. Pecaste, no te preocupes. Todos pecamos, hermanos. Todos fallamos, hermano. El único que no ha fallado es Cristo, kermanotak. Pero el Cristo que no pecó te invita: tsaka te mesae, tsaka te waje, te vinoe. Vas a arrebatar te abendición yu'un te alimpieza yu'un te apecadoe, te limpieza yu'un te concienciae, amado hermano. Limpieza de toda enfermedad, amado hermano. Y le pidamos a ese Cristo de poder te ya ya'botik, amado hermano, te slamal k'inal o te paz te ya jtajtik a te ta smesa te Kajwaltike, kermanotak. En el nombre de Jesús. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchane, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Spisilkotik te li' lamalonkotik ta ye'tal awoke, jmulawilonkotik, pecadoronkotik, Kajwal. Ya xjelawonkotik de una o de otra forma, ya jpaskotik te bintik ma lekuk awo'tan yu'une, Kajwal. Pero pokawonkotik, jtat, ta ch'ul ch'ich'el, pokawonkotik ta ora ini, limpiouk ya xjilonkotik, jtat. Pasa limpiar te jconcienciakotike, kuxul Dios. Lok'esa me baje spisil te bintik chopol te ay ta jtojolkotike, Kajwal Jesús, koltayawonkotik. Na'bonkotik yo'bolil jbajkotik a, jtat. Pero también, Kajwal, ya jk'ambatkotik, kuxul Dios, te yak awa'bonkotik te paz, te slamalil k'inal, te slamalil k'inal te falta ay ta ko'tankotik, ta jtojolkotike, Kajwal. Bayel vuelta como humanos ya jpas jbakotik desesperar, ya jpas jbakotik enojar, Kajwal. Pero ch'ich' bak'etonkotik. Pero ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, danos de tu paz, Señor. Danos de tu salud, Señor. Ak'bonkotik, Kajwal, te limpieza yu'un spisil muliletik, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, jtat. Spisil te may mach'a ay ta chamel ta ora ini k'alal ya stsakbat te abak'etal sok te copae, kuxul Dios. Ayuk bin ut'il, Kajwal, ya jtajkotik ta ilel a te awu'el, te ay te awu'ele, ma yu'unuk ya jpaskotik dudar, Kajwal. Te ja' más ay awu'el que te yu'el te chamele, Kajwal. Que mayor eres tú yu'un te chameletike, kuxul Dios. Ay wiche, jtat, awokol ya k'ambat. Teme ay mach'a li' ay ta wokol ta yutil te ch'ul na awu'une, Kajwal, na'beya yo'bolil sba, kuxul Dios, y lekubtesawonkotik a te yu'un spisil chamel ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. En el nombre de Jesús. Kermanotak, teme ya jtsaktik te waje, na'a me te ja' señail sbak'etal te Kajwaltike, te la yak' sba ta ehchentesel yu'un sk'uxulal ta yo'tan, por amor a nosotros. La yak' ehchentesuk te sbak'etale. Pero ta skuenta sbak'etal, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose: por las llagas fuimos nosotros curados, xchi. Ta skuenta te kehchene, xchi, lekubatix ta chamel teme ja' te anecesidade. Ta skuenta sch'ich'el Cristo yak awich' pokel lok'el spisil yu'un te amul, te ataoje o te apasoje. Ay un amado hermano, nadie se sienta acusado, hermano, porque nuestro Dios ma ba ya spasat acusar, kermanotak. La apas te mulile, solo dile: Kajwal, li' ayone, hoy quiero ser limpio, xchiukotik ta stojol te Diose. Ay wiche, kermanotak, jwe'tik te pane, comamos del pan, pero con el entendimiento, kermanotak, te sbak'etal Cristo. Te ak'a chamuk spisil chopol pensar, ak'a chamuk spisil te mulil te k'ayem ta spasel te jbak'etale, xchiukotik, kermanotak. Jwe'tik te waje, comamos del pan. Ya yal te sk'op te Diose: k'alal laj yo'tan ta we'elal, la yal wokol, la stsak te copae, la spuktiklanbey te jnopojeletik yu'une, xchi. Ja' señail te yach'il trato, te xchi. La awalix ta jamal te amule. La apasix reconocer te jmulawilate, te jmulawilone, amado hermano. Ya reconociste que has fallado al Señor. La awe'ix te waje. Ahora ya yalbat te Kajwaltike: voy a hacer un nuevo pacto contigo, xchi. Ya jpas yach'il chapbil k'op sok ja'at, xchi te Kajwaltike. Ayat ta chamel. Ya xlekubat teme yak ach'uune, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Mayuk slamalil k'inal ta abak'etal, yak ataj ta ora in ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús. Tomemos de la copa, ja' sch'ich'el Cristo te ya kuxtik bahele, kermanotak. Tomemos de la copa. Teme laj awe'ix te waje, laj awuch'ix te copae, jalbeya awokol te Diose. Porque Cristo la yak'bat jujuxujt te bintik xchajpanbeyejat yu'un awu'un. Hermano, pero es pedazo de pan y es una copita. Sí. Pero yich'oj bahel te ya spasat limpiar yu'un amul. Yich'oj bahel te ya spasat limpiar te aconciencia. Yich'oj bahel te ya spasat limpiar de toda enfermedad. Yich'oj bahel, por lo menos donde vimos, ya yal ya'bat slamal k'inal. En el nombre de Jesús, wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te tiempo la awa'botkotik sok ja'i kermanotak ini. Pero te bin bayel wokol ya kalbat yu'un ta ora ini, Kajwal, ja' te la apason invitar sok te kermanotak ta jujtsajel a te ta ach'ul mesae. Te la apasotik compartir te abak'etal, kuxul Dios. Te la awa'botik, la apasotik compartir te ach'ul ch'ich'ele, wokol awal yu'un jtat. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Pero koltayonkotik sok ja'i kermanotak ini, Kajwal. Te bejbejuk muk'ubelonkotik espiritualmente, kuxul Dios. Bejbejuk jamel te jsitkotike, te jchikinkotike, Kajwal, ta skuenta Espíritu. Ja' wokol ya kal ta atojol jich jtat te muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Tey laj ko'tantik, amados hermanos, ta snopel sk'op Dios ta skuenta tseltal. Ta skuenta 27 minutos ya me xjajchotik yu'un te xchebal servicio.